Funzwe muri 2019 fungwa ngo nzira ngo ko nagiye mu kibarinda ati bazi naramye cyo nagize ntabwo nankiza ubu ngubu uko mvuga ururimi niyo mpamvu nazize ururimi kuba uwiteka niwe nyir'ijuru ahubwo nanje wankize hariya nanjye nkamusubizamo. Tubahaye ikaze rero mwese mukunda Habineza TV. Aka kanya tugiye kuganira ku ntambara iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho ihanganishije M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC. Aho tugiye kubana muri iki kiganiro turasozanya umaze kumenya neza impamvu itera iyi ntambara, ese ni gute yahagarara, ese ni irizihe mbaraga cyangwa ni irihe banga M23 ikoresha cyane kugira ngo ibashe kwigarurira uduce tumwe na tumwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turareba ese inama zabereye Dar es Salaam n'iyabereye Nairobi, imyanzuro yaba yarafatiwemo ese iri kubahirizwa ku mpande zombi. Bahaye ikaze, ngende Abu Dhabi, iyi ni Habineza TV. Reba neza ko wakoze subscribe kugira ngo tubashe kubana muri iki kiganiro neza. Ujye muri comment wandika ibitekerezo byawe tubinyuzamo amaso. Ikaze kuri Habineza TV. Nyuma y'uduce tumwe na tumwe two muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, M23 igenda ifata, umuyobozi wabo Major General Sultan Makenga agenda aganiriza abaturage ndetse n'abahoze mu gisirikare cya FARDC mbere y'uko batangira imyitozo n'uko bahereza imyambaro. General Makenga yabanje aganira nabo ku buryo bagomba kwitwara, ababwira impinduka M23 yiteguye kuzana mu gihugu cya Kongo, aho baharanira uburenganzira bw'abakongomani. Abari aho bose biyemeza gushyigikira M23. Jeshi ambayo sio jeshi la ukabila. Igisirikare ntikirangwa n'ivanguramoko. Muranyumva neza? Yego afande. Ndashaka kubakuramo ibyo bintu by'amoko Tshisekedi yabashyizemo: kwiba abaturage, ubusinzi, ihohoterwa, kwica abaturage mubahora amoko kandi muri bamwe. Hiyo ni yote kuwa raia na wengine mnaua juu ya ukabila yao. Hiyo yote ili kuwaondoa ndani. Wanipata vizuri? Ndio wale. Mumejiripoti kwa ndugu zenu, mmekamata. Nishyikirije abavandimwe banyu, mwafashwe n'abavandimwe banyu b'abanyekongo. Ntimugire ikibazo, muranyumva neza? Turi hano kugira ngo tubahindure, dushaka kubaha amahugurwa y'igihe gito yo kubahindura kugira ngo dufatikanye kubohora. Jeshi ambalo linakomboa hii nchi, kukomboa Kongomani. Tunataka baada ya mafunzo kidogo, baada ya kuwabadilisha, muingizwe ndani, tukomboe nchi yetu, tukomboa Kongomani. Uko tayari? Ndio. Uko tayari? Ndio. Muriteguye? Abiteguye nimuzamura ibiganza. Udashaka kwinjira muri RC kugira ngo ukomeze yice abaturage, akomeze abibe urwango, akomeze yiba banki, akomeze akora ibikorwa by'urugomo, nawe namanika ikiganza. Unapata vizuri? Ndio pale. Unapata vizuri? Ndio pale. Unapata chakula? Ndio pale. Dore uko ku rugamba biba bihagaze.
Dore bamwe mu bahoze mu gisirikare cya FARDC uko bavuga imikorere ndetse n'amateka yaranze iki gisirikare. nafunzwe muri 2019 mfungwa ngo nzira ngo ko nagiye mu kibari ndatinda. Icyo gusa. Imyaka ingahe? Ndangije imyaka 6. Ufungiye kujya mu kibaru batinda? Icyo gusa. Ibyo niko violation de consigne niko tubyita mu gisirikare. Byari bisanzwe n'abandi babibafungira se? Ntabwo ngiye mbona ari ubwoko nzira kuko violation de consigne ibi amezi 6 iyo bakabije guha umwaka dona amezi 6 violation de consigne. Muri rwaye yo nzi gisirikare binize. Aha, mwari mufungiye he? N'abahavoka hano. Kupras muri Kupras niho nabamukuze. No bamenya ko amakuru kugira ngo mugere hanze byagenze bite mumenya ko M23 wishe. Kwe tukimara kuba ko M23 wishe twaciye inzugi abandi baja kuburira manjanja n'abandi bapfiriyemo ubwo twita tusijayo M23 twita tuyisanga. Abari bafunze mwese mwasanze M23 cyangwa arabajyanye na leta? Harabajyanye narabafunzwe bakurikira leta twebwe nagomba kubakurikira nzikura kundu bandishije. Ntabwo nagomba kubona kundira kubakurikira. Uyu munsi n'icyo utekereza urabana gute na M23? Ngomba gukorana nayo akazi yamba kose nemera kugakora. Ariko bagufunze mu myaka 6 M23 imaze imyaka myinshi Rwanda kuki utari warayisanze? Nabaza Beni. Wabaga Beni? Nabaga Beni kuriye hirya. Ubundi ubuzima bw'abasirikare bari mu gisirikare cya leta bavugaga ikinyarwanda mwabagaho mute? Turatotejwe. Gute? Twaratotezwa nda burenganzira tunge tuba dufite bwisanzuye. Nda burenganzira badavura umunyarwanda badutoteza mu bintu bitagira uko bumeze bashaka. Wowe uvuka hese ubundi? Mvuka za Shanje. Ni muri territoire y'Ibigo? Karehe. Okay. Ndagushimiye Fanta. Asante. Yego. Aho M23 igenda ifata abasirikare ndetse na polisi ba leta bagenda bahunga. Naho umwe mu bayobozi ba M23 yabajijwe ku kibazo kijyanye n'uko ibihugu mu nama yabereye muri Tanzania yavuze ko M23 igomba guhagarika intambara avuga ati nitwe dufite igihugu aka kanya. Ubu ngubu turahari nitwe turiho aha. M23 ikaba ivuga ko kugira ngo itsinde uru rugamba igafata umujyi wa Kinshasa ndetse igafata na Kongo yose muri rusange ari uko bagomba gushyira hamwe bagakorera igihugu cyabo bitanga bose buri wese akabigira ibye akumva ko kubohora igihugu ari uburenganzira bwa buri umwe. Ikindi bavuga ko bagomba gushaka ibikoresho bijyanye n'igihe ku buryo bazagera hariya bameze neza, ku buryo urugamba bazagenda biteguye neza kuruta uko bafashe utundi duce imbaraga bazongereye. Ndabashimiye mwese rero twabanye muri iki kiganiro, mukore subscribe, like, share na comment muvuge uburyo ibintu bimeze. Ikindi mu kiganiro cy'ubutaha tuzagaruka tubabwira ku mategeko agenga intambara ese n'ayahe ari kubahirizwa ku mpande zombi, uko ayo mategeko tukayanyuramo buri wese azasobanukirwa uko biba bimeze ndetse n'uburyo bitwara mu intambara mu kubahiriza amategeko yashyizweho n'isi mu kurengera abaturage muri rusange. Njye twabanye ni Abu Dhabi, iyi ni Habineza TV. Reba neza ko wakoze subscribe, like, share na comment tujye tubana mu bindi biganiro bitaha. Murakoze cyane. Ciao ciao.